Hello, my people. How una dey? I greet the house o. Also, una dey fine. Una do well as una take dey help me take dey share, comment, like. God go bless una. I really appreciate una well well. My people, as I see this video, this video wey I wan do so na two in one. This one na the first one, then I'll put the second one. As I see this video, I no fit laugh o. Now I say, ah, make I still bring am come for una. Some of una wey never still see this video, make una still laugh. Before, no be before, if person dey do marriage, na that day, that day na your, as I take talk am, very lovely day, the day wey you go remember. No, when you come dey watch all the video, the picture, the thing go dey sweet you. This man make me laugh, no be small thing. Me, I even come dey talk, abi na comedy dem dey do. The wedding day na, kiss your wife na, agbanawa morire. E no gree kiss the woman o. E no gree kiss her o, nothing to do. Whether the woman mouth dey perfume dey come, I no know. E no gree, nothing to do o, to make am kiss the woman. The woman come dey try, nothing. Dem say niente. Na e come, the woman come try, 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 no fit, come give am for side o, no be small thing. How bed go come be? I no know. I no be say I come laugh dem because the thing make me laugh. E make me say, "Oh God, this kind thing is supposed to be something wey dey special to you, no?" Stress apart, no? Something wey supposed to dey special to you, when you marry person wey you really love, when you dey with you, no? All your body go dey sweet you, eh? Na so e supposed to be. But these two of them, the thing make me say, "Oh, wetin dey happen?" Dem dey force the man to marry the woman. Abi na the woman tell am say, "If you no marry me, na no be small thing o, wetin I go do you," or something like, I no know. Because e force am, no be, even that, come dey even dey beg am say, "Make I kiss you na, abeg, make I kiss you." Nothing. The man dey push am, e no wan touch am, e no wan even do anything. Eh? I know, me, make una watch the video well well. Make una watch am, whether the man dey okay or na force. Because the girl na still beautiful girl, no be so, I know say no be beauty by beauty take dey love person. Maybe the love no even dey there, just do am just to, me, I just say I do marriage. Na so me I see am o, eh. I'll put the video, make una watch am, eh. I will put the video now, still watch am by una sef, una see am. Because you know say some people dey, e go do marriage, e go say, "Ah, I just do the marriage because of say my people dey disturb me, dem want me I marry, me I marry. So me I just do am," because e no dey their mind. Some people dey do am like that. You go say na because of say maybe im mother, or you know say some mother can disturb. You go say, "Ah, do make you do marriage. Na only you wan come remain. Your brother dem don marry, your sister dem don marry." Because the way wey the man take do for bed, that side go be. Eh? Una know say some men na dem go marry na. E go just, whether na the woman na come be sister, I no know. So this video wey another one wey I will put the two video now, watch am. This yahoo yahoo boys for inside church. Hey, I see this video last week. I no get time, say I will put am today. Make people wey never see am, make dem still see am. Make una see money dey fly for up like say rain dey fall. Hey, na wa inside church again, small small boys. If una watch them well well, na una know say if their age too much, dem go be 25, 27. If their age too much, which work dem get wey dem just dey go inside church, go dey throw money like that? Eh? My people, sometimes I go say, wetin dey go on for our people? Eh? Wetin dey worry them? Wetin dey do them? And this pastor now, no be say e go ask them now say, which work una dey work? Where una for dey see this money? How una just get this money? Which work? Dem no go ask o. So far, make una give them the money. Wetin concern them? Na una bring am come, dem go collect am. Eh? Small small boys like this just carry money because na make dem go dey chop shit, go dey do everything, go dey do wetin dem no suppose do. Eh? Maybe na thanksgiving dem come do for church. Eh? Say maybe, "Pastor, you pray for us, we succeed." Many things dey wey dem dey do. Una know say, like me, na me dey watch drama well well. Wetin dem dey do for there when dem don make the money, say, ah, dem go go do thanksgiving. See money, rubber come full for inside this thing. Rubber full. Eh? Wey dem take dey spray money go up and down. My people, no be small thing wey person dey see o. Sometimes, hey, you go see something, you go open your mouth. Una see where dem dey keep money put inside church again. Yahoo yahoo don reach inside there. Dey throway money up and down. Na wow, who know where dem for get the money? Only God know. Me no know, you no know. Una do well, my people. Start the music, I don't need am. I don't need the music, but make I dey touch something. Abeg, collect him own o. Abeg, collect him own o. Oya, oya. Hey, my sister, kiss am again, kiss am again. Kiss am, wait, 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 wait. You have the support of the whole country. Ozigbo is virgin. Ozigbo is virgin yourself again.